Assalamu aleykum, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe min hawtidi e mun ka diina e ka dawla. Radio amen ndayginɗo hentino waɗanoomi men kumpitte laaɓuɗe wontiranɗe men leyɗe telemma Senegal. Meɗen hiwro on lanndo si tana ala. Haray ko min Alpha Saliou Konde, julɗo mooɗon mo hawtuɗon e muɗum ka diina e ka dawla, wontirɗo telemma Lagine ka ɓeynata ɗon ɗen Mamum Petel. Alpha Saliou Konde Mamum Petel. Ko menen yi'i o mujuuja hannde ɗum no waɗi ka leydi meɗen telemma Lagine ga ka ɓeynata ga ɗen Mamum Petel ka Baliya. Donc haray ko musiɗɗo meɗen goo jiwo ƴettaaɗo jombaaɗo wonɗo Mamum ɗo ɗen Baliya, Petel Baliya. O yahi non e Labe to ka ɓenta ton piili mili ka fulawaari ton. O ƴettoyi ton ɗen jiwo, o addi mo ga ɗen fii ne'ugol mo, ekkita mo meetiye. Kanko adduɗo on jiwun kun ɗo ɗen fii ne'ugol mo, ekkita mo meetiye. Donc himo mari miññiraawo jiwo mo jombaaka, on ko Aysatu wiyetee, on iwii Konaakiri, arii ga suumayee bee o ara e hooringol, o ara e hoorugol ka jaaja makko. Donc o ari e ngaal non hoorugol ka jaaja makko, kanko e kun jiwun ɓay o tawi jaaja makko no addi ku'un ɓe wowtondiri. Himo addori non ruusu ko ko ɓe waɗata ka peɗaali maɓɓe. Kanko o waɗi ka koyɗe makko, o waɗi ka kolli juuɗe makko. Hiɓe defude. Jiwun boobowun kun kadi ƴetti non waɗi e hondu muɗum ndun sengo ka nano makko ni hondu ngordu ndun, ka feɗaandu hondu ngordu tun. O ari o tawi ɗum ɗon ɗon, o ƴetti jiwun kun, o pii kun, o naɓi kun, o ukki jungo makko ngon ka wureere fatunde ka hoore yiite, wureere ndiyam fatuɗan ɗan. O sunni jiwun kun e hino image mun on ɗon miɗo naɓani on. Donc, ɓe suuɗi ɗum waɗi ni fayda presque wona balɗe 4 ni hannde. Donc, hannde e tenen, min mi humpiti muraadu ndun, mi jokki iwi bimbi, mi enquête haa kiikiiɗe ɗo ɓuri lan laaɓande pos. Jiwun sunnaakun kun wowlanii lan ko honno kun sunnira, o wowli ko hombo sunni. Mi enquête haa mi nangi sunnuɗo on, mi nangi adduɗo kañum jiwun kun needi. Jiwun kun pour wowli fof mi naɓi mo, hiɓo e juuɗe sariya on. Donc haray men naɓani on o message ɗo, men holla on. Kala man musiɓɓe julɓe tedduɓe men hawtide e mun ka diina e ka dawla maruɓe ɓiɓɓe. Accee ƴettugol ɓiɓɓe mon ɓen jonnon musidal mon yo ɓe ne'u. Woɓɓe goo no ton, hay si naa mo jonnuɗon on, yimɓe makko goo no ton haray ko yimɓe warooɓe, ɓe waaway waɗde ko boni. Si ndaaree sifa ɗum ɗo no hulɓini. Kala marɗo ɓiɗɗo si yii ɗum ɗo haray no aanini mo, no metti mo. Haray jente miɗo naɓude vocal ko mi lanndii jiwun kun, kun sifanii lan yeru ko kun wowli kon, mi naɓana on nanon. Jentoɗon kadi heɓa no anndiron ko goonga. Wo kon nun o sunnan maa ngoo junngo. Ummu. Wo kon nun waɗɗaa mo haa o sunnu maa junngo ngon? Nene. Ne Ummu. Wowlu so o sunnii ma junngo maa ngo. Ummu. So o sunnii junngo maa ngo, mi sikku a waranaali mo aaden makko ko ka. Ko honɗun o waɗɗaa? Fii ko waɗɗaa ko ruusu on ka juuɗe maa? Ko ɗun o ari o piyan ma haa o sunnu ma junngo. Ko yiite o wanno ka ko ndiyan wulɗan? Ndiyan wulɗan. Ndiyan wulɗan o hibbi e junngo maa ngo. Honde se o waɗɗaa? Neeɓi. Waɗi jonte 2 ka yontere, ka balɗe jelu? Moodi makko non wi'no honɗun? Ka moodi makko alaa ɗo? O jombaaka. O jombaaka? Haray ko ɗun woodunoo ko mi naɓana on, no feƴƴirto woo kadi men humpita on, inchallahu. Haray ko en gooto. Wassalam.